Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم تويت عبادات الأوالم كلها برب رسول الله أحمد ذي الخلق الله Allah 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 الله تويت علوم العارفين بأسرها بشم ري المصطفى صاحب السرق الله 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 تويت علوم العارفين بأسرها بشم ري المصطفى صاحب السرق الله Zikir. الله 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 تويت مديح المادحين جميعهم بعين لهاء الروح ذي الأمر والخلق الله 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 على فاسكني جهرا مدام بدي محبة الأمين الذي يمضي بعقلي فلم يبقي الله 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 رسول أمين أكرم الخلق كله لدى حضرة الرحمن ذي الرزق والفتح الله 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 طويت وسخلت طريق إلى الحق لكل مريد الوصل للحق بالحق Tawaitu wasahaltu tariqa ila alhaqi. Wai in qabiya wasahaltu ka bo fa ko soki ko kan kpabo tawaitu tariqa wasahaltu tariqa in kpab solla so shɛli din daa nyɛ muɣusigu soli ka di waɣa pam ka sokam zaa yi bɔri ni o chaŋ di niŋdila wahala maa to lala soli maa pumpɔŋɔ tawaitu man n darigili na n kpabi kpabili ka di bi lan waɣa a yɛn chaŋ Naawuni sani di bi lan waɣa walinima bi daa yɛn chaŋ ti baŋ Naawuni so daa mini niŋ yuun pishi ka na be halwa puuni o na bi baŋ Naawuni ka Shehu Ibrahim zaamani daba ata di saɣiya nyaɣisim ŋun ʒi Naawuni o ʒi Naawuni ŋun bi niŋ azikari o bi niŋ o nyaɣisim وسهلت الطريق wasahaltu tarika lala la nyɛli ka lan baligi soli maa so shɛli ilami ila alhaqi so Ila shɛli din yɛn zaŋ a paagi Naawuni ni tama sani maa Likulli likulli muridi muridin alwasli n baligi li zaŋ ti muridi kam zaa ŋun bɔri ni o chaŋ ti paagi Naawuni ni tam lan sani للحق بالحق lilhaqi domin o chaŋ ni annabi bilhaqi ni annabi daa diini صلى الله عليه وسلم man baligira soli maa zaŋ ti Soli maa wula ka o baligi a ku ni la ilaha illallah al-awwalu al-akhir al-zahir al-batin. Anabi yuya ka boli maa Naawuni yuli ka a lan bɔra. Al-awwalu ŋuni n-nyɛ first. Al-ahiru ŋun nyɛ bahigu. Al-zahir ŋun nyɛ yim pa polo. Al-batin ŋun nyɛ sɔɣisinli. Shɛli polo kam ka a yi lihi Naawuni ŋun beni mi. To lala n-nyɛ Muhammad. A ti Muhammad al-awwal, Muhammad al-akhir, Muhammad zahir, Muhammad batin. Naam. طويت عبادات العوالم كلها بحب رسول الله أحمد ذي الخلق طويت عبادات العوالم لكن لن قوي wato duniya zaha ibada bai har zaha bin nama zaha ibadan nan yaban shawo lalakan kpakkpabli kulli hadi kam bi hubbi rasulillahi bi rasulillahi eh annabi yolan da albarka ahmad zil khulqi ni yar annabi samaya wani nya ahmadu ndibana annabi borsa yulkan ya ce min ba'di ismuhu ahmadu la zil khulqi wani nya wato hal sumalana mun kana yana wa innaka la ala khuluqin asim na'am طويت علوم العارفين بأسرها بشميري المصطفى صاحب الصدق طويت علوم العارفين لكن لن قبقبه علوم العارفين ban baŋ Naawuni bɛ gba baŋsim ni yɛ shɛli. Di zuɣu ban ni yɛn baŋ Naawuni ka yina ka ku tooi yɛli tɔɣ shɛli, man yi chaŋ Naawuni sani, yi baŋ yi yina n tooi diri fiila. Man tooi diri fiila. A baŋya? Jami'ihim bɛ zaaha bi shɛmiya rayyal Mustafa ni anabi ʒiɛɣu anabi kamshi bi eh? tawaitu ulum al-arifina bi asriha bi asriha ay bi ajma'iha na'am bi asriha na'am wato sufinim maa bi zaaha na'am n bi yihi so nuu na'am bi shɛmiya rayyal Mustafa ka binshɛɣu zuɣu ni ku ŋum anabi sallallahu alaihi wasallama wa kamshi di dahali barika lala annabi maa ŋun yɛ sahibi sidiki yɛlimaŋli lana ŋun kam kpalim o ka yɛlimaŋli. طويت مديح المادحين جميعهم بعين لهاء روحي ذي الأمر والقلق طويت جميع مديح المادحين lala ka n lan kpabi madihal madihin ban paɣara anabi ni littaafi bala kama bin paɣa anabi ni shɛm laa kaman ka n ti zaŋ diiwaan ŋɔ n kpabiri zaaha ishirini ni yɛli shɛli zaa di bɛ kpɛ ŋɔ albuda la ni yɛli shɛli di bɛ kpɛ ŋɔ hamziya la ni yɛli shɛli di bɛ kpɛ ŋɔ sokam ni yɛli shɛli di bɛ kpɛ ŋɔ kpɛ ŋɔ mi binshɛɣu bɛni ka ka nimaani ha tawaitu نعم بعين بعين لهاء to ya to ya biya بعين لهاء رويز الأمر والخلق و بعين محمد رسول الله jama'a ta cimli ba bai ta kwahi bi ainin liha'in to shi kenan na'am ai zan Allahu in saurin wazatan Allahu araba na alala soni baŋ na Naawuni ka a boli maa shee lala ha o maa di kɔnfɛmi a yɛn ni Allahu to sokam gba ni wula Naawuni ka o boli to shee lala ha o maa di bolibu n-yɛn che ka bɛ baŋ alif lam lam ŋɔ zaashee yi understand ya to ha o maa di gba mali sirri shɛli lala sirri maa di yi kari ni ha maa di ku boli ha u bil fataha ha ha u bil kisra hi ha u bil domma ha u bil sukun wula ka yɛn bolli di ko yɛn bee kalila din tooi boli saboda bi sukun maa lala Ainul ha'i maa injin shɛli din yɛn chɛ ka ha'u maa boli maa dini ka a gbaai kpabu. To a bachi kam zaaha din ka wasali di na bi deei anabi sirri. Di yi ti deei wasali to anabi sirri maa di kpɛna di zuɣu di chɛli nyɛvuli. Di zuɣu ka ti boli harful sa'id wa harful sa'id. Ko ni li ainin zaŋmi ha'u maa n zaŋ sɔŋ aina ha di kɔŋko di ku tooi taai. Amaa a yi zaŋ tili wasali ka yi ni hu, huwa Allahu. A yi kana ti zaŋ laam maa n zaŋ pa haa'u la zuɣu, ma laam haa'u maa ni doya maa la di nyaaŋa laam n doya ka yi ni lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Binshɛɣu kam yi nyɛli zuɣusaa mini tiŋgbana ŋun dini nyɛli Naawuni. A yi labi nyaaŋa na laam lan beni zaŋ li m-bahi lala laam maa a ni nya ka di yiɣisi lillahi di ta lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Naawuni na tamla ŋuni n-su binshɛɣu kam zaa din be zuɣusaa ni din be tiŋgbani ni. A labi nyaaŋa na a ni paai alifi Allahu nuru samawati wal ard. Wani Allahu ma fi wani Allahu nuru samawati wal ard. Lala wasal shɛŋa din bɛ ŋɔ ŋun chɛ ŋun nyɛ wasal maa ana Muhammad to ŋun nyɛ ainul ha'i bi ma'ana shaklatul ha wala wasal maa ha maa di wasali din ka bi zaŋ baŋ to in sab zaalin ni kafin ni ra'u ka zaŋ sɔŋ n bi tili wasali wula ka a yɛn bolli a yɛn ni zakaru ka yɛn ka din kama mini maa ka dabilim ka yɛn zikirun ka yɛn ka zikir ka mini la ka yɛn zukira ka yɛn ka dina ka teebu ka yɛn zakara ka yɛn ka dina o teeya amma in tili wasal ne to doji torta madinya ainil khay wai lala sirri shɛli din chɛ ka basin maa ka bi deeri wasal ŋɔ ka yirina ka ni ni tooi bolli ka di pala sukuuni lan pa di zuɣu lala sirri maa din kaman zaŋ kpabi madihal madihina ŋun kam paɣiri annabi bi paɣaba maa zaaha ni bi maŋ bi zaaha ka zaŋli kpabi ba. Zil amri. Wɛ a bi baŋ yaa to chɛ ka n kahigi ti a zil am ŋuni n-nyɛ shɛɣani ŋɔ maa zaaha Naawuni ni zamla ni zaŋ di shɛɣani shɛli n-zaŋ niŋ o nuu ni ŋun nyɛ a ni Muhammad. Wal khalqi. A nyɛ duma ni a ni tamla o binnamdi ŋɔ maa bi shɛɣani bɛ zaŋ zaŋ na a ni Muhammad nuu ni. ألا فاسكني جهرا مدام محبة الأمين الذي يمضي بعقلي فلم يبقي ألا فاسكني جهرا مدام محبة الأمين الذي يمضي بعقلي فلم يبكي صلى الله عليه ألا نعم wan kuli na bai tuwa ka annabi sallallahu alaihi wasallam ko yina ya zai to ne wata yar kunya haske ma dan kurce ma ka tuna ka kunya li ha'il ainul ha lala ainul ha ma da adadi ma azan san fo jawhara ka don ni tampela an yarla na muhammad koy mi wan kuli niŋ ti naagi o nyaa annabi ni zo n zai tara ŋun di kuhi bahina wayan na'am din nyɛ ala Naam, faskini. Faskini nyuŋ ma kom jahara Jaharan. Polo ni Mudama mahabbatin. Amaa ko shɛli ni bɔri maa dam, da shɛli ni bɔri maa yurilim dam. Naam. Al-Amini. Yurilim dam maa din nyɛ Al-Amin, Naawuni na ti tam nam sakatiri la o yurilim dam ka m bɔri ŋɔ, a nyɛ min ʒiya la. Allazi yamdi. Da shɛli ni ku yɛn nyu pumpɔŋɔ yaa yamdi bi aqli Bi aqli. Ka di kɔŋ hankali zaaha n darigi yihili n zaŋli chaŋ ka chɛ n-chɛ dunia ni binshɛɣu kam zaaha din be dunia ka di ku kpalila ŋun Muhammadu sani. Falam yubqi. Di bi yɛn chɛ n shɛli polo zaŋ zali n zaŋ ti so yaha. Lala dam maa ka n bɔri ŋɔ. Naam. Naam. Rasul aminu akramul khalqi kullihi lada hadratil rahmani zirratki wal fatqi. Rasulun da bana nattana ambassador nyo aminun wa sakatare nyo wa amana dada akramul halk ŋun la nyan dubana wa nattana ban nam da zaha baba jilma nan baba tulana kulle bizaha lada hadratir rahman ay kana dubana nattana nam zona chuba da ti chan ayin pare so kam ti yan kpaŋla yɛtɔɣa go kon kon ko yiɣisi n chani o ti sujada ka naa yɛli eh sujada na ya rasulullahi sal tu'ta wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda muhammadu rasulullah zirratki ŋuni n nyɛ ainihin arratki chahabulana wal fatki ŋun yɛn chahami ka lan she bɔ ka o chahara ka shɛra wa walwala ainihin ibadatu ŋɔ o chahi chahilim maa wala patiki nimaani mi ka o shɛli o shɛli kɔri ka o shɛli wa kaya ni jɛmi naawuni na tamna wa ibadanim maa di yaɣaya amaa zaŋ ka ka ti nyɛla naawuni na tamna dani fana'i min baka'i bala shari'a min hakika. Naam. Jalilun jamilun kamilun wa mubashirun nazirun muta'un inda zil aqdi wal wafqi. Jalilun jamilun kamilun wa mubashirun nazirun muta'un inda zil zil alako. Naam. Ita ma gulan ne. Naam, hadi. Adre nyɛli. Printing ma din To nyɛ. agbatan ma adre nyɛli. To yace jalilun Hadi zil hadi. Hadi biyo. Na'am. To to. Jalilun wa darzalan yo ana Muhammad. Jamilun viɛlin lan yo ana Muhammad. Kamilun wa pallan bi sha kampuni ana Muhammad. Wa mubashiran suhupiɛlli lan yo ko tirni bi suhupiɛlli. Nazirun wa kpaharila chɛfurinim zuɣu ni. Muta'un ŋun dolli o duuma hali ka Naawuni maŋmaŋ ti mi ni o dolo. Inda zil hadi wa muta inda zil hadi wato ŋun ku nyɛla ladabsi lana inda zil hadi dolsibu lan sani Naawuni sani m-bala. Naam. Wal eh. Wal wafqi. Ni tuma gamu ka tari lan sani. Naam. Alhamdulillah. Na. Alhamdulillah. To. An paai ti Anabi yurili. Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah.